Nyang gohlom abéh nyan ka ipeugah Omikron. Virus Omikron. Dua uroe teuk virus sinetron. Nyan virus sinetron nyan berepisod. Asai ka keuneuk puasa ka troh virus. Keuneuk uroe raya ka virus. Ha? Memang buet taun nyan mi dan ayah. Taun nyan gawat. Oh, keuneuk uroe raya umat Islam ka troh taun. Ha? Ka troh taun tu nyan. Hadirin hadirat. Kena menolak. Ya, mi dan ayah. Ureueng Islam, ahli sunnah wal jamaah, galak keu ureueng laén tamong syeuruga. Maka pakat ureueng laén tamong syeuruga. Óh maté peutalkin. Óh keuneuk maté peutalkin ngon kalimah la ilaha illallah. Neukalon teungku-teungku hai mah. Para abu-abu Nabi, pakon meutem seumeubeuet, pakon kamoe mak meutem seumeubeuet? Karena sayang keu umat. Bèk neupike karena nyan hana buet, karena nyan proyek. Sama proyek ngon seumeubeuet. Pike meunan that seumeubeuet bak ureueng seumalam hai. Agak peugah keu teungku nyang proyek. Nah, kaya, kheun keu teungku nyang proyek gitu. Nyang ka geupeugah dayah nyang proyek. Ladôm lampôh droe geupeugah dayah. Kemudian bak u droe geujak koh. Kemudian péng droe geupakai, itu kheun proyek haram jadah. Hah? Padahai mak dan ayah oleh teungku-teungku nyoe karena lam até geuh sayang keu aneuk bangsa, sayang keu ureueng gampông, sayang kepada keluarga, sayang kepada, ya, syedara nyang saboh agama. Maka geuneuk bagi ileumèe nyang ka na beu mampu gobnyan. Karena ingin ban-bandum ureueng tamong syeuruga. Nyan keuh ahli sunnah wal jamaah. Kemudian masalah, oh, lheueh maté. Ka lheueh dari nyawa, meunoe ka tapeuintat. Biasa, oh, lheueh geuseumanoe, geupeugafan, geuseumbahyang. Watèe lheueh seumbahyang, geutanyong lé ureueng tanyong. Lé ureueng ceuramah, lé ureueng ceuramah dikeue janazah siat. Geutanyong, nyoe peue nyoe ureueng gèt? Di bak lôn na nyang na inoe lé na. Na. Kiban seumeubeuet droe nyang tanyong. Bèk na seumeubeuet, oh, nyan bèk. Bèk nyan kheun-kheun, si paléh jipeugah seumeubeuet. Ka hana seumeubeuet, ngeuim mantong. Adak jeuet geuseumeubeuet gèt, mudah-mudahan gèt. Kemudian gobnyan peue keuh ka neupeumeu'ah desya, neukheun lôn peumeu'ah ka teungku. Karena saboh tapeumeu'ah desya gob, 1000 boh peumeu'ah desya droe lé Allah. Mi dan ayah, bèk droe peumeu'ah desya gob. Karena adak pih hana tapeumeu'ah, peue faedah? Teukeudi na desya gob ngon tanyoe, meunyoe hana tapeumeu'ah, peue faedah? Na faedah? Na laba? Na untông hana tapeumeu'ah desya gob kira-kira habéh? Nah, hana tapeumeu'ah desya gob, na untông hana? Teukeudi na icok ateueh hai tanyoe, hana tapeumeu'ah. Boh ka hana tapeumeu'ah. Atra hana lé, pahala tan. Meunyoe tapeumeu'ah, hareuta hana lé, meurumpok pahala, pahala peumeu'ah. Maka mak dan ayah, meunyoe na desya ureueng laén, bagah-bagah tapeumeu'ah. Supaya ureueng nyan deungoe, bèk gara-gara meusangkot ngon geutanyoe, awaknyan jih hana tamong syeuruga. Bagah-bagah tapeumeu'ah supaya jih tamong syeuruga, meutamong gob lam syeuruga, galak gob tamong lam syeuruga. Kira-kira gèt hana? Gèt. Na pahala hana? Na. Nyan maka mi dan ayah nyoe bèk tasimpan dendam kepada ureueng laén. Karena meutateupeue ban-bandum lé geutanyoe ureueng ahli sunnah wal jamaah, hana teujadi sesuatu lam alam nyoe keucuali grak Allah, keucuali na takluk kudrat iradah Allah. Ya bukan? Ni na yakin ni bukan dunia teujadi lam alam nyoe, na kudrat iradah Allah, na yakin ni? Yakin mana? Jeuet tapeubungéh droe keu Allah. Jadi, maté aneuk tanyoe nyan. Surah iradah Allah bukan? Ka. Nya, jadi maté aneuk droeneuh, ka meuninggai nyak ngon sayang, beungèh tuan. Ha. Adak sakét bèk beungèh nya. Weueh até hai dak beutôi hana masalah, tapi bèk tameurepet. Karena nyan kudrah iradah Allah, peue nyang keundak lé Allah pasti na hikmah. Karena Allah hana keundak sesuatu nyang hana hikmah. Tidak ada kehendak Allah yang sia-sia. Hana Allah geuzalimi geutanyoe hamba, mak dan ayah. Peue nyang geukeundak lé Allah na kheueh na hikmah di balik nyan, mak dan ayah. Maka watèe meuninggai aneuk, yue saba. Karena nyan kudrah iradah Allah. Meuninggai lakoe teuh. Soe cok lakoe? Allah. Na ureueng, na beungèh keu Allah. Icok lakoe lé gob. Beungèh. Soe göt maté ngon icok gob? Hai, itu fikir ureueng. Leubeh göt maté ngon icok gob. Akhirnya, aneuk droeneuh, aneuk-aneuk droeneuh, keunan aneuk droeneuh. Nyang pupu nyan. Soe göt icok gob maté? Jadi, aneuk ngon soe göt icok gob maté? Pernah jameun hai mak. Dua droe ureueng inong geumeureupah-reupah aneuk. Sidroe ureueng inong geupeugah nyan aneuk lôn. Trok ureueng inong laén nyan geupeugah nyan aneuk lôn, mandua ka meusumpah-sumpah nyan aneuk. Sehingga troh bak peungadilan. Troh bak peungadilan di mandua até meusumpah. Ha. Mak nyang peurtama peugah nyan aneuk nyan, mak keudua peugah nyan aneuk nyan. Sehingga oleh peungadilan hai pike lé geuhôi keu Abu Nawas. Abu Nawas bèk neupike cerita bohong ni. Abu Nawas nyan ulama nyang alim, arif billah, aulia Allah. Di antara syair Abu Nawas nyang terkenal nyang biasa takheun lé geutanyoe óh lheueh mugreb, óh lheueh seumayang, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'alan naril jahimi," nyan syair Abu Nawas. Ya Tuhanku, lam syeuruga lôn han patut, lam neuraka han kuasa watèe neukheun. Teuma Abu Nawas mi dan ayah geupeubanggai-banggai droe. Karena apa kan? Karena ia geujok jabatan lé raja watèe nyan, sultan watèe nyan. Karena Abu Nawas malém that, mi dan ayah takot ijok kadhi, takot ijok gobnyan jabatan kadhi negara. Karena ia geujok jabatan geupeuhi bangai-bangai droe. Kon lagèe apa lé nyoe? Apa bangai jak sikula kan, jak mita ijazah segala-gala meunan jabatan. Ya. Ai jak sikula kan, bak kutan ka jeuet bupati. Ya. Ka jeuet keu DPR. Nyan di geutanyoe han bangai peucalon-calon droe nyang meurumpok jabatan. Di Abu Nawas cara geupeubangai-bangai droe. Nyang bèk ijok jabatan, nyang ban gobnyan suhut mak dan ayah. Jadi, Abu Nawas, nyang geuhôi Abu Nawas geuyue sidang. Watèe troh Abu Nawas geutanyong bak mak nyang peurtama, "Nyoe peue nyoe aneuk droe nyoe?" Ci meusumpah, meusumpah demi Allah nyoe aneuk lôn. Demi bak mak droe tu, "Nyoe peue nyoe aneuk droe nyoe?" Ci meusumpah, "Demi Allah nyoe aneuk lôn." Geucok aju peudeueng lé Abu Nawas. Geutanyong lé mak, "Keupeue nyoe Abu?" "Lôn koh sinan lakoe." Oh, bandua geumeusumpah, "Koh sinan lakoe." Lé sidroe mak kheun, "Bèk Abu. Bèk neukoh. Bah cok keu jih di meusaboh." Lé mak saboh tu jeuet hana peue neukoh sinan lakoe. Akhé buet iban Abu Nawas. Geucok aneuk nyan mak dayah geujok keu mak nyang han bi koh. Nyan pasti mak droe. Pakon? Hana mak nyang rela aneuk ikoh ikeue. Nyoe bukon? Na droe aneuk siap ikoh ikeue droe. Siap. Ha. Walaupun brok that akai aneuk tu, meunyoe ka idrop penjara, lampôh tapeubloe, ka tuboh. Nyan ban lé mak keu aneuk. Lam bukon meuseuk-meuseuk nyang mita. Lé mak keu aneuk, ayah, mak keu aneuk, meuseuk-meuseuk nyang mita, kon lagèe aneuk keu ma. Aneuk keu ma meunan. Na aneuk tukang itu nggak dah. Nah, lalu dia yang model kena, dia kan aneuk si nyoe tu kan. Nyang malam nyoe tu kan nyoe aneuk tu. Nyoe kan. Ya. Nama dia tu, nah ya dia tu. Jadi dia aneuk, Nyan geututang lé mak beuh, siat teuma nyoe. Lé mak geututang nyoe, hete ka ibu su, anak lagèe nyoe. Hadirin hadirat. Jadi, Abu Nawas geutanda mak asli adalah nyang hana rela aneuk dikoh iku mata. Bah icok keu gob keudeh daripada mati. Karena sayang keu, bah icok keu gob daripada mati. Karena mati roh hana sayang keu gob. Leubeh gét mati ngon icok keu gob. Nyang ban sayang keu gob. Oh, datang sahabat mati ngon icok keu gob. Gét mati. Hana seutia. Misal ureueng agam, adak geupeugah ureueng inong lôn peubrat sayang, lôn peubrat cinta. Ya, nyang geupeugah leubeh gét mati ngon icok keu gob, nyan hana cinta. Bèk neumabeh that. Tidak nyoe, hek, tak mabeh. Ini hana mabeh-mabeh. Hadirin hadirat yang dimuliakan, hai ni, hai. Putar meunoe bèk dua. Ya. Oh, bukon, lheueh maté geutanyong, peue nyoe ureueng gét, gét, tajaweueb, ureueng gét. Keumudian, nyang peue ka neupeumeu'ah desya tersebut, lôn peumeu'ah. Karena apa? Karena ngon tapeumeu'ah desya lé geutanyoe mak dan ayah, mudah-mudahan cit ka asoe syeuruga. Nyan ban geutanyoe ureueng Ahlussunnah wal Jamaah. Keumudian mak dan ayah, lheueh tapeugah jih ureueng gét, tapeumeu'ah desya, tajak u rumoh seulama 7 uroe, atau paleng kureueng siuroe lam 7 uroe nyan. Ya, sama dia, takirém pahala keu Tuhan, ya Allah, neupeujeuet jih keu asoe syeuruga, neupeugét kubu jih keubon syeuruga, bèk neupeugét kubu jih lubang api neuraka. Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadhil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin. Nyang meunan, teuma. Artinya, geutanyoe hawa teuh syedara-syedara geutanyoe ban-ban tamong syeuruga. Troh an maté mantong ka intat geutrok u syeuruga. Beda ngon Wahabi, ngon Wahabi kami. Tiada ureueng syirik, khurafat, bid'ah, sesat. Enggak. Kemudian mak dan ayah. Jadi ureueng Ahlussunnah wal Jamaah, geutanyoe mak dan ayah tahargai pendapat ureueng laén. Buktinya, ulama Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh jameun mak dan ayah, indatu-indatu geutanyoe geupeugét maulid seulama 4 buleuen. Kira-kira gét peue hana? Gét peue hana? Na pakat tapeutheun nyan? Na pakat maulid nyoe tapeutheun mi dan ayah? Na pakat maulid nyoe adak jeuet beuna rata meulasah, rata dayah, rata balai beuet, saboh-saboh gampông dong tujoh goe maulid, na pakat? Ladôm meunoe. U maulid saai barosa ka meuseujid. Nyoe ka balai ayah. Teungoh lepat lom. Idong ku di hawa keunoe. Sihat maulid. Tapi keu kamoe kamoe si manoe. Tapi keu idong ku hantom lé makan-makan, hai, keu lé kadang-kadang ni. Memang kan geujak udang-udang. Geupeumulia tanyoe nyang mulia. Geujak nyan taeu abu-abu udang-udang. Ladôm geubiôh baju. Karena ka hai peduli. Bèk neupiké nyan si teungku peugah di bukan mulai rata sagoe di hawa geupeuen. Kon. Hadirin hadirat. Jadi makna ayah ngon tapeugah maulid. Meutamah cinta geutanyoe keu na, karena watèe maulid lagèe nyoe mak dan ayah tapeugah dakwah, geucerita teuntang Nabi, geucerita teuntang keulebihan Nabi, geucerita teuntang akhlak Nabi, sehingga geutanyoe meutamah cinta keu Nabi. Hadirin hadirat mak dan ayah. Lôn mak dan ayah, pat nyoe lôn dakwah lagèe lôn cerita bunoe, dayah ulôn tuan, dayah Darul Mujahidin, di Gampông Blang Panyo, Jalan Len Pipa, Komplek Aneuk Agam, Komplek Putra, Jalan Elak, Komplek Putri. Bagi droeneuh nyang na pernah lewat Jalan Elak, mungkin na pernah neukalon lewat teungku nyang Sulayang, na Komplek Putri nyang bilék-bilék jih teupeugöt dari trieng, dari bambu. Nah, bahkan musala ka teupeugöt dari trieng. Ya, karena mak dan ayah lagèe lôn tuan peugah meunoe. Ya, jadi kamoe meujeuet-jeuet ju peue-peue nyang na, na bak trieng, peugöt bak trieng, na bak u, ureueng seudeukah, cok bak u, na bak pineung, bak pineung peue nyang na. Ya, maka meunyo na aneuk neuh nyang na neurencana na intat u dayah u luwa, meunyo neutem na intat bak dayah ulôn tuan, bak dayah Mujahidin, bak dayah Darul Mujahidin, meusidroe dua. Nyoe bèk that lé galak lé sikula, hana jeulaih lé sikula nyoe. Sikula lagèe nyoe ka hanjeuet beulajar lé tatap muka kadang-kadang. Sigoe-goe jak sikula, sigoe-goe hana. Ka beulajar online. Meunyo aneuk tanyoe mak tajok HP beulajar online, na can reuloh. Gadoh main chip kadang-kadang. Kemudian na nyang gadoh ka lalong Facebook. Ya, mantong manyak-manyak ka gadoh ngon inong janda tu. Hai bak Facebook ramé lalong ngon inong janda tu. Nyang dara, lalong ngon agam ngon lakoe. Sehingga jeuet korban Facebook. Bèk lé aneuk muda, mak ureueng tuha kadang keunong Facebook lé, kalau aneuk muda. Ya. Teuja ureueng reuloh meunoe gara-gara Facebook. Maka sikula jinoe hana jeulaih lé, sikula kemah nyang na ibu-ibu sikula inoe. Sabab hana teu'oh nyoe, corona hana habéh nyoe. Ka habéh, gohlom habéh corona, ka troh uroe nyoe peugah varian baru. Lheueh nyan gohlom habéh nyan ka ipeugah Omicron. Virus Omicron. Dua uroe teuk virus sinetron. Nyan virus sinetron nyan berepisode. Ai virus sinetron ka meuepisode, jih na habéh-habéh na tukang skenario likot. Nyan hék, asai ka keuneuk-keuneuk puasa ka troh virus. Keuneuk-keuneuk uroe raya ka virus. Ha? Memang buet tangon nyan mi dan ayah. Tangon nyan gawat. Oh, keuneuk-keuneuk uroe raya umat Islam ka troh tangon. Ha? Ka troh tangon peuet nyan. Oh, keuneuk-keuneuk puasa ka troh tangon. Bèk jeuet seumayang taraweh, bèk beubaih ka seumayang taraweh. Meunyoe uroe Natal hana troh tangon nyan. Uroe Nyepi, Imlek hana troh tangon nyan. Meugawa mak tangon nyan. Lhèe taun, taun beutôi, lhèe taun, taun bui na. Pokoknya kamu kangen dulu. Makanya, mi dan ayah, neujok beuet, aneuk, neujok bak dayah. Ya, meunyo neutem, neuintat bak dayah kamoe meusidroe dua, inong jeuet, agam jeuet. Syarat, neutanyong peue syarat? Syarat hana lé-lé syarat. Syarat, bukon uang pendaftaran ka hana kamoe cok, keucuali bayeue uang lampu sagai, uang listrik. Nah, nyan sagai. Nah, hana syarat-syarat laén. Mé kanot keudroe, ya, mé tika bak éh keudroe, mé bantai keudroe, magun keudroe, lagèe bak dayah laén, lagèe bak dayah Lhok Nibong, dayah Banten, dan dayah murni laén. Nah, laén hana mé keucuali sagai bayeue uang listrik. Ya, nyan sagai. Maka meunyo na aneuk nyang intat, jeuet nyang inong, jeuet nyang agam. Di sampéng beuet, kamoe juga na tambahan pelajaran-pelajaran nyang penting laén, ya, termasuk, bukon skill, ya, ka meurunoe tukang dan sebagainya. Kemudian, na tambahan olahraga berkuda, memanah. Ha, berkuda, memanah, berenang, nyoe peureulèe bela diri. Pakon? Karena nyang geuyue Nabi. Nabi geuyue peurunoe aneuk-aneuk tanyoe untuk berkuda. Geuyue meurunoe aneuk tanyoe, geuyue peurunoe aneuk untuk memanah. Geuyue peurunoe aneuk untuk berenang. Teuma tatanyong man teungku tapeurunoe honda aneuk, haba ngon kuda? Hana, laén, laén. Nabi geuyue berkuda. Karena apa kon? Kuda itu bisa untuk setiap masa dan setiap tempat. Jadi, jeuet iplueng lam lauteueng, jeuet, tiep masa hana peureulèe. Dikala singoh masa hana lé minyeuk, ya, maka butuh kendaraan lagèe jameun. Maka Nabi geuyue berkuda, mi dan ayah. Maka bak dayah kamoe juga kamoe peurunoe aneuk-aneuk droeneuh berkuda. Di adik-adik nyang na galak untuk meurunoe jeuet berkuda, menunggang kuda, memanah, nyang jeuet nyang intat bak dayah Darul Mujahidin sidroe dua, mak dan ayah. Hadirin hadirat, mak dan ayah. Jadi geutanyoe, nah, ka jeuet ureueng nyan. Tapeugah peurayaan Maulid Nabi, tapeugah peurayaan Maulid Nabi, mak dan ayah, untuk meutamah cinta teuh keu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mak dan ayah, cinta keu Nabi wajib, kon sunat. Cinta keu Nabi wajib. Dengan cinta keu Nabi, maka dia akan cinta kepada yang kirim Nabi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang posisi cinta yang pertama adalah ke Allah. Kedua, keu Nabi. Óh lheueh nyan baru keu mak teuh, keu ayah teuh, keu ureuëng laén nyang peureulée tacinta. Tapi yang pertama, di antara makhluk Allah, mi dan ayah yang hak tacinta, yang di atas segala-galanya di antara makhluk, hana si Allah, adalah keu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, na cinta keu Nabi? Cinta. Brat. Brat cinta keu Nabi. Bak abah lagée tuan peugah bunoe, bak bandum geutanyoe, bak abah cinta keu na, bak até na troh. Meunyoe cinta keu manusia biasa, cinta keu lakoe lagée terbawa mimpi. Geutanyoe ureuëng agam cinta keu ureuëng inong terbawa mimpi, sehingga lé watée cinta keu sidroe ureuëng, watée jatuh cinta keu sidroe ureuëng, óh taeu gampông rumoh sang-sang di mata teuh, kon gampông rumoh teuh, soe cit jih teuh. Taeu meugantung bajée lam uroe, kon bajée teuh, soe cit jih teuh. Nyan ban meunyoe jatuh cinta keu manusia biasa. Tapi pakon mak dan ayah, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang luar biasa, Nabi geusayang geutanyoe, geucinta geutanyoe. Sampai watée nyawöng Nabi ka troh bak keurongkongan, mantong oleh Nabi geutanyoe mak dan ayah bak abah geuh, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Kemudian mak dan ayah, watée Nabi keuneuk wafeuet, oleh malaikat Jibril geujak peutroh bak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai penghulu alam, wahai junjungan kamoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala geujak peutroh bak droen, wahai Muhammad, bahwa droeneuh akan geucok untuk kembali menghadap Allah." Peue geuseuôt oleh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mak dan ayah, "Wahai Jibril, ci neulakée bak Allah keuseumpatan bacut teuk keu lôn. Adak jeuet bak ilée lôn woe meuhadap Allah. Sigohlom umat lôn na jaminan tamong syeuruga." Ni, Nabi hana siap ilée woe meuhadap Allah, yôh gohlom umat na jaminan tamong syeuruga. Nyan ban Nabi hawa geuh umat tamong syeuruga. Sampai-sampai Nabi geutanyoe hana siap ilée woe meuhadap Allah, yôh gohlom umat geuh geujamin tamong syeuruga. Kira-kira geutanyoe, nyang jak malaikat Jibril jak peugah, "Hai hamba Allah, droeneuh akan mati kembali menghadap Allah." Na siap hana? Siap hana? Siap hana? Pakon ka deungoe nyan? Siap hana? Na ureuëng kheun meunoe, "Hai Teungku, Nabi wajar." Apa kheun? Kiban han geutek, kiban han geupeugah ilée manusia teuk, kamoe ka tem maté. Meunyoe ureuëng maté, bandum han geutem ilée maté. Nyan tanyoe, pakon sabab tanyoe hana jaminan syeuruga. Itanyoe mandum-mandum geutanyoe mungken ya keu maté mantong. Ya bukan? Na nyang ka siap maté malam nyoe? Itu nyang jaroe. Hana kan? Bandum geutanyoe mantong ya keu maté. Karena apa? Na nyang ladôm macam-macam karena. Na nyang ladôm ya karena rumoh raya bah geupeugah dalam geuduek. Adak jeuet bèk maté ilèe. Ladôm lheueh meukawen, barô peunganten barô, adak jeuet bèk maté ilèe. Satu. Ladôm na aneuk nyang gohlom geupeukawen, adak jeuet beugeuteumé peukawen aneuk. Ladôm karena dosa, ya takot geuseksa, bèk cit maté. Ladôm geutanyoe hai gohlom tatu'oh jaminan. Peue syeuruga peue neuraka, maka ya Nabi ka jaminan tamong syeuruga. Nabi geutanyoe ka jaminan tamong syeuruga. Nabi geutanyoe mak dan ayah langsung watée meuninggai berpindah alam dari alam donya nyang fana, donya nyang hina, donya nyang lagée bangké. Karena donya nyoe leubeh Nabi ad-dunya jifa. Donya nyoe bangké, donya nyoe fana. Donya nyoe hina bak mata para nabi. Donya nyoe fana. Bahkan Nabi watée Isra dan Mi'raj mak dan ayah, geukalon na sidroe ureuëng inong tuha bungkôh. Geuhôi, "Muhammad, Muhammad." Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Wahai Jibril, soe ureuëng inong tuha nyan, wahai Jibril?" Geuseuôt lé Jibril, "Itulah perumpamaan ureuëng donya, itulah perumpamaan donya. Ureuëng inong tuha bungkôh ka krôb, nyan kheueh donya." Jadi, mak dan ayah, maka wajar geupeugah Nabi, "Ad-dunya jifah." Donya nyan bangké, donya nyan fana. Nabi ka jaminan berpindah dari donya fana, dari donya nyang hina, menuju syurga Allah yang maha mulia. Berpindah dari alam mak dan ayah nyang alam nyoe, alam nyang sengsara, kepada alam nyang meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka na jaminan, tapi oleh Nabi geutanyoe hana siap ilée meunyoe gohlom na jaminan umat tamong syeuruga. Hana siap ilée, padahai ka ipreh lé bidadari. Ka ipreh lé bidadari syeuruga. Hai ureuëng agam, ureuëng-ureuëng saleh, para ulama, apabila maté, nyan jipreh lé syeuruga. Maka lé geutanyoe hana peureulée tatangisi dikala meuninggai ureuëng saleh. Artinya, bék takét keu nasib gobnyan, takét keu nasib droe jeuet. Bék takét keu nasib gobnyan, uma ka geutinggai donya, pakri gobnyan lam kubu. Hana payah takét lé geutanyoe, meunyoe ureuëng saleh nyang meuninggai. Karena ka ipreh lé syeuruga. Ka ipreh lé bidadari. Hai nyan, meunyoe ureuëng saleh maté, lagée lôn peugah bunoe, ureuëng taat maté, kubu nyan adalah keubon syeuruga. Tapi apabila maté ureuëng maksiet, maté ureuëng paléh, maté ureuëng kafé, kubu nyan adalah lubang neuraka. Jadi, ureuëng saleh hana payah tatangisi keu nasib gobnyan. Meunyoe meuninggai para ulama, hana payah tatangisi keu nasib gobnyan. Nyang taklik nasib geutanyoe, pakri hana lé ulama. Taweuh geutanyoe, pakri ulama hana lé. Soe peubleuet mata geutanyoe, nyan taklik. Kon taklik keu nasib gobnyan. Na muphom? Na muphom kira-kira? Oke, adik lôn, para santri na muphom? Jadi, lé geutanyoe hana payah taklik meuninggai ulama karena ka ipreh lé syeuruga. Keu nasib gobnyan nyang taklik keu nasib droe teuh karena hana lé lampu dalam donya nyoe. Mi dan ayah, meunan cit Nabi ka ipreh lé syeuruga. Maka geutanyoe apabila meuninggai ureuëng han geubri peugah-peugah. Mi, meunyoe na ureuëng maté, geuyue peuseugera kuburkan, han geubri peugah-peugah. Meunyoe ureuëng taat ka ipreh lé syeuruga, ureuëng maksiet ka ipreh lé neuraka. Meunyoe hana tanom laju, koi teungoh neuraka, ngon teungoh apui ngon donya seutôt. Maka tanom laju. Jadi ureuëng maté hawa kubu. Saban lagée ureuëng meukawen hawa keuleumbu. Han geubri peugah-peugah. Di bagah-bagah tanoh. Mi dan ayah. Nabi ka jaminan tamong syeuruga, han siap ilée untuk kembali menghadap Allah karena sayang geuh keu tanyoe umat. Maka mak dan ayah, ureuëng syik bandum, malaikat Jibril geuwoe lom menghadap Allah, "Ya Allah, Muhammad, ya Allah," geutanyong oleh Muhammad, "Ya Allah, peu kheueh ka na jaminan umat Muhammad bandum tamong syeuruga?" Meunyoe gohlom na jaminan, ya Allah, Muhammad gohlom siap untuk kembali menghadap Droeneuh, ya Allah. Peue geuseuôt lé Allah, "Wahai Jibril, sampaikan kepada Muhammad, bahwa pimpinan umat Muhammad tamong syuruga. Alhamdulillah, geutanyoe umat Nabi Muhammad ban bandum tamong syuruga, meunyoe maté lam kalimah la ilaha illallah. Lagèe teuka bunoe, kui maté, ya, boleh maté. Ya, meunyoe hana ileumèe, meunyoe di donya nyoe gadoh lam maksiet, nyang keu nyan maté. Sabab maté nyoe kiban biasa. Meunyoe nyoe asai teukeujot keu aneuk krueng, aneuk green, aneuk puléh, aneuk dageun. Oh, teunyong aneuk nyan teukeujot. Ka. Kira biasa ka teukeujot nyoe di kantor nyoe, bukan tu. La ilaha illallah. Ha, ka. Ya, oh, geuntôn lé jén malam, ya. Ka tameulumpoe, la ilaha illallah. Supaya mi dan ayah maté, geutanyoe maté lam kalimah la ilaha illallah. Kemudian watèe neuéh baca kalimah la ilaha illallah. Kemudian watèe neuéh bèk ilèe, bèk dong-dong teungeut droeneuh, biasa meunoe ladôm tanyoe, keu droeneuh tanyoe. Bèk takheun keu droeneuh keu beungèh. Roh lôn-lôn. Ngon takheun tanyoe roh lôn-lôn. Geutanyoe biasa mi teungeut ikôt TV kan? Ya, peudeb TV. Meunyoe peudeb TV hana masalah, tapi peudeb beuet-beuet bak TV. Teungeut lam beuet. Ya, geutanyoe teungeut teuhantar teungeut nyoe lam beuet. Atau peudeb zikir, kadang hai lam zikir roh supaya teuhantar lam zikir. Atau bak HP peudeb beuet. Bèk dong-dong teungeut. Setting keunoe, setting keudeh. Lheuh pané lumbôi janda meurumpok nyan. Ha, lheuh pané lumbôi duda gob meurumpok nyan. Setting keunoe, setting keudeh sampai teungeut lam maksiat. Mi, maté, dikeuli maté, singoh, hana teumé beudôh lé. Bak teungeut nyan maté, maté. Maté lam maksiat. Ya, maka meudoa dan usaha geutanyoe beumaté lam, jadi Nabi Muhammad na cinta geutanyoe, ha? Cinta Nabi luar biasa geutanyoe, sampai-sampai Nabi hana siap ilée dua menghadap Allah. Yoh gohlom geutanyoe geubri jaminan tamong syeuruga mak dan ayah. Maka oleh geutanyoe beubrat cinta keu Nabi. Kiban cara, bèk bak babah mantong. Nyang neukalon, nyoe teumpat meurunoe agama Nabi. Nabi geukeubah waréh geuh, yaitu ulama. Nabi na aneuk cucoe geuh, soe geukheun di dayah Sayyid atau Habib. Cara tacinta keu Nabi mak dan ayah, na kheueh deungon tajaga syariat Nabi dan juga tacinta waréh Nabi dan tacinta zuriyah Nabi, aneuk cucoe Nabi. Karena mak dan ayah Nabi weueh até geuh, seandainya aneuk cucoe Nabi tacaci maki oleh geutanyoe. Nabi weueh até geuh, seandainya na Nabi mantong, aneuk cucoe Nabi tateunak-teunak lé geutanyoe, takeumeulam lé geutanyoe, hana tapeumulia lé geutanyoe. Weueh até geuh Nabi. Jangankan aneuk cucoe Nabi nyang mulia, seandainya na aneuk cucoe geutanyoe dihina lé gob, beungèh Tuhan. Na aneuk geutanyoe dicaci maki lé gob, beungèh Tuhan. Beungèh. Aneuk geutanyoe dicaci maki lé gob, beungèh, padahai aneuk geutanyoe hana mulia that. Cucoe-cucoe geutanyoe dicaci maki lé gob, beungèh, padahai cucoe geutanyoe hana göt that. Apalagi mak dan ayah Nabi geukeubah aneuk cucoe geuh dari Fatimah. Fatimah aneuk Nabi nyang geucinta. Kemudian Ali geupeukawen ngon Sayyidina Ali, mak. Sayyidina Ali nyan na kheueh nyang peurtama meulintèe geuh Nabi di antara meulintèe nyang paleng geusayang na kheueh Ali. Kemudian nyang keudua mak dan ayah Nabi keu Ali na kheueh sepupu geuh, aneuk Abu Thalib, aneuk abua geuh. Kemudian Nabi keu Ali na kheueh sahabat geuh nyang seutia mak dan ayah. Dumna seutia Sayyidina Ali. Watèe Nabi geuneuk beurangkat, geuneuk hijrah u Madinah, rumoh Nabi ka jikeupông lé kafé musyrik Makkah. Ka jikeupông mak rumoh Nabi lé kafé musyrik Makkah. Di luwa meurak ruweueng bintéh dikalon Nabi teungoh-teungoh. Man paléh-paléh kafé musyrik Makkah, hana lagèe paléh kafé nyoe inoe. Jadi dihormati ureueng tu, ipreh jaga, idrop. I kafé inoe hana, ngon teungoh-teungoh ipawi. Hadirin hadirat. Ilôn, Nabi teungoh. Kemudian mak dan ayah ipreh pajan teubiet Nabi. Kemudian Nabi mak dan ayah geukheun bak Ali, "Ali, lôn beurangkat, Ali. Peurintah Allah keupada lôn, lôn beuhijrah, Ali. Éh gata bak teumpat lôn éh, Ali." Na bantah Ali hana? Hana bantah Ali, langsung siap, ya Rasulullah. Padahai risiko nyawa. Risiko mak dan ayah, apabila Ali geuéh bak teumpat éh Nabi, teukeudi tamong kafé musyrik Makkah untuk poh Nabi, nyang risiko nyang akan teumpok Sayyidina Ali. Tapi Sayyidina Ali hana bantah, tetap siap geuéh bak teumpat éh Nabi mak dan ayah. Hadirin hadirat, kemudian Nabi neukheun, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Lôn kheun Nabi geudong iéleumé, Ali na pintoe geudong. Lôn gudang iéleumé, Ali pintoe gudang. Nyan ban keistimewaan Sayyidina Ali mak dan ayah. Teutapi mi dan ayah, aneuk keuturonan Sayyidina Ali uroe nyoe, karena nyang na sayyid sidroe sapat uroe nyoe, na para habaib sidroe sapat uroe nyoe, alhamdulillah di Aceh mak dan ayah, leuguwoe Habib Muhammad di Simpang Ulin, kemudian geupeugöt Masjid Ba'alawi. Alhamdulillah, para sayyid di Aceh ka mulai beusatu, ka mulai kompak, ka mulai teudepan lom. Meusaho watèe-watèe uroe-uroe penting. Watèe maulid, watèe uroe raya ka meusaho ka na silaturahmi lom. Ka na teumpat ôn na sayyid, na para habaib di Aceh. Nyoe beutahormati, bèk tacaci maki, walaupun habib nyan, sayyid nyan hana maksum mi dan ayah. Geutanyoe ureueng Ahlussunnah wal Jamaah beda ngon Syiah. Syiah kadang-kadang dianggap keturunan Nabi maksum sebahagian Syiah. Geutanyoe hana. Memang sayyid, habib hana maksum. Na dosa. Adak pih na dosa, bèk tacaci maki lé geutanyoe. Lagèe lôn peugah meunoe mak dan ayah neukalon Abu Syi'un Ghazi keu Habib Rizik, ikheun babi Rizik. Di Abu Janda pun nyang hana ikheun keu Habib Rizik. Di Ari Armando, kemudian mi dan ayah Kolom, Denny Siregar dan buzzer-buzzer laén, mi dan ayah untuk memuaskan hawa nafsu daripada panglima-panglima jih, untuk memuaskan hawa nafsu daripada pendana jih atau bos-bos jih, jih siap untuk jadi anjing yang menggonggong mak dan ayah. Dikheun keu Habib, dikheun keupada zuriah Rasulullah, dicaci maki zuriah Rasulullah. Imeungaku droe umat Nabi hana malèe. Kira-kira mi geutanyoe singoh nyang meurumpok ngon Nabi, tacaci maki aneuk Nabi, tacaci maki keuturonan Nabi, na malèe Tuhan? Malèe pih untuk meurumpok syafaat Nabi. Hana peuharap meurumpok syafaat Nabi. Meunyoe seandainya geutanyoe mak dan ayah, watèe udép lam donya, tacaci maki aneuk keuturonan Nabi. Berarti tanyoe beubeungèh, mak. Beubeungèh, beubeungèh. Aneuk zuriah Nabi, yaitu Habib Rizik, Habib Bahar, dipenjara oleh rezim zalim. Beubeungèh adalah beubenci keu rezim zalim nyan. Beubeungèh keu rezim zalim nyan. Bèk ikot geutanyoe seunang dipenjara para habaib. Ikot nyoe seunang dipenjara zuriah Rasulullah. Pat iduek iman geutanyoe, mak dan ayah? Padahai Habib Rizik nyan lheueh Habib ulama lom. Habib Bahar nyan lheueh Habib ulama lom. Zuriah Nabi pih nyoe, waréh Nabi pih nyoe. Lheueh Habib ulama. Habib Rizik bukan perampok. Habib Rizik bukan pembunuh. Habib Rizik bukan pengkhianat negara. Habib Rizik mak dan ayah ureueng syok mandum. Kon koruptor. Habib Rizik yang mengajak umat Islam untuk mencintai negeri. Habib Rizik ingin menegakkan keadilan, mengajak pemimpin-pemimpin untuk menegakkan keadilan. Habib Rizik mengajak umat Islam yang ada di Indonesia untuk menjunjung tinggi hukum Allah di atas hukum konstitusi. Hukum Allah, hukum Quran, ayat Allah lebih tinggi di atas ayat-ayat konstitusi. Nyan sagai. Jadi beungèh keu Habib Rizik rupanya gara-gara geupakat peudong hukum Allah. Ya, mak dan ayah, bahkan ini seret-seret kepada teroris. Gara keudang huköm Allah di ateueh bumoe Allah. Salah apa na? Nyang kira-kira beungéh peugah keudang huköm Allah, bèk duek ateueh bumoe Allah. Peugah bumoe droe saboh, pakat mak-mak, pakat yah-yah, mek-mek, saboh-saboh, peugah dipisah peunalak droe nyang hana muphom. Ayo bumoe droe kota. Meunyoe na nyang beungéh teusinggung gara-gara na ureueng pakat peugah huköm Allah. Na ureueng peugah huköm Allah leubeh manyang di ateueh huköm manusia peugah. Ayat suci leubeh tinggi di ateueh ayat konstitusi. Meunyoe na ureueng nyang beungéh, peugah nyang droe-droe saboh, peugah bumoe droe saboh. Allah neupeugah, "Man lam yasykur ala ni'mati, wa lam yasbir ala bala'i, wa lam yarda ala qada'i," kheun Tuhan, "fakhruj min tahtas sama'i wa yatlub rabban siwaya." Soe mantong kheun Allah nyang hana syukur keupada nikmat Lôn, nyang hana saba keupada bala Lôn, dan hana teurimong huköm Lôn, hana teurimong keuteuntuan Lôn, kheun Tuhan, fakhruj, kheun Tuhan, teubiet dari kolom langét Lôn, wa yatlub rabban siwaya, mita Tuhan laén seulaén Lôn. Nyang bai beungéh Allah. Yue mita Tuhan laén. Yue peugah, yue teubiet dari kolom bumoe Tuhan. Oh, dan dulu. Lalu bak that mantong na bumoe Tuhan. Ho dan ijak. Yue teubiet Tuhan nyang ban beungéh yue. Bagi nyang na ureueng, soal hai peudong bèk beungéh, ureueng pakat peudong. Ha, geutanyoe kalau ék tapeudong huköm Allah, na ureueng pakat peudong. Aku berterima kasih keu ureueng pakat peudong walaupun dalam peudong. Na ureueng pakat tegakkan syariat Islam. Ingin NKRI menjadi NKRI bersyariah. Nyoe nyang dihujat-hujat Habib Rizieq karena na bicara khilafah, karena na bicara NKRI syariah, karena ipeugah meurong-rong Pancasila, meurong-rong NKRI, meurong-rong undang-undang kelima. Nyoe misalnya ipeugah. Ureueng sidroe barô lôn muliakan. Soal teudong hana teudong, pajan teudong teuseurah bak Allah. Lé ureueng peugah teutap wajéb peugah, huköm Allah leubeh manyang dari huköm laén. Nyan bukan? Na lam kawan nyoe nyang biek nyan. Nah, biek-biek nyang beungéh keu teudong huköm Allah. Nah. Nah. Mi, ureueng Aceh biasa. Teupaléh-paléh geutanyoe, meunyoe geupakat peudong huköm Allah, han beungéh. Nyan bukan? Nyan bukan? Na ureueng bak rokok watèe masa agam. Ayo. Tapeudong jalan Allah. Ni dia beudôh darah tu. Bagah-bagah. Ya, pokoknya, boh. Soal peugah na peuleueh dia. Pokoknya, watèe peugah peudong jalan Allah, bagah-bagah dia. Walaupun hana keudong. Ha? Nyang pokoknya, tanyoe ureueng Aceh, alhamdulillah mak dan ayah. Apabila na ureueng pakat peudong huköm Allah, beuna. Kecuali biek laén. Mana droe Aceh laén nyoe nyang biek-biek beungéh keu huköm Allah, nyan bijéh Belanda keubah kadang. Bijéh Jepang keubah kadang. Ya, atau mangat antah nikah kadang. Aneuk lahé lam lukée. Ya. Aneuk ipeugah hana nikah, hana jeulaih. Aneuk kadang-kadang ma ngon yah hana beutôi, ya, nikah. Jadi makna, meunyoe ureueng nyang beutôi, ya, droe-droe nyang beutôi, walaupun tanyoe mantong maksiat, mantong tapeubuet dosa, mantong kadang-kadang tapeubuet nyang dilarang lé Allah, tapi bila na ureueng peudong huköm Allah galak. Nyan ureueng meuiman. Tapi jinoe mak dan ayah Habib Rizieq di penjara. Nyoe mak dan ayah Habib Bahar di penjara, dimita-mita salah karena gobnyan sempat dilawan Ahok, sempat demo Ahok, sempat mak dan ayah ureueng bandum Ahok hana meunang, maka beungéh keu Habib Rizieq. Beudôh peunyakét-peunyakét laén caci maki di Habib Rizieq. Nyoe dak ayah. Nyoe hana kuharap model-model nyan meurumpok ngon Nabi di uroe kiamat. Hana kuharap meurumpok syafaat Nabi pada uroe nyang hana bantuan. Nyoe dak ayah. Tajak bak Nabi laén geupeugah nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi. Nyang na sayang nibak watèe nyan junjungan alam Muhammad na Nabi, Nabi geutanyoe lam neuraka mak geujak mita geutanyoe. Watèe lewat malaikat Jibril, ya, nyan geutanyoe lam neuraka takheun, "Wahai malaikat, neupeutroh saleuem kamoe keu junjungan kamoe Muhammad." Neupeutroh saleuem watèe geudeungoe Nabi Muhammad umat geutanyoe lam neuraka. Mubruk teubiet dari syeuruga, ma geujak seutôt umat. Lam neuraka geujak seutôt. Lam neuraka geujak seutôt. Keu apui tutong hana geuingat. Nabi Muhammad umat Nabi lam neuraka geujak seutôt. Mak. Man ladôm meunoe, oh, seutôt, meurumpok, ladôm seutôt, meurumpok. Abah meunyo golom di desa tu, meunyo akai lagèe bui, ibu macam. Hai meuri donya nyoe, amai-amai bui dipubuet. Aku lam neuraka, sigohlom bri desya tu, mantong hi bui. Meunyo akai lagèe asèe, hi asèe. Meunyo amai di donya, amai di koh, keuhi di koh. Ngon amai. Jadi ureueng agam hana keuhireuen deungon uroe kiamat. Maksud deungon dia ajak kai tueng bui nyang raya juga, deungon di samping tu. Iya, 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 sok-sok droe bak tanyoe. Hana keuhireuen kadang kumuh. Ila ila hana keuhireuen deungon uroe kiamat kai tueng, kai jak bui samping. Kadang ayah hana. Nurut amai. Hadirin hadirat, bèk ilèe uroe akhirat, di donya kon nyoe nyang tayue jak wali Allah, ureueng-ureueng arif billah. Kadang-kadang, keunan tadeungoe wali-wali geutôk ié keu ureueng. Na tadeungoe. Na tadeungoe wali Allah geutôk ié keu ureueng. Oh, tatanyong pakon tôk ié bui keu ureueng, pane na ureueng leumo. Kadang nyang geujak bak geutanyoe, kadang-kadang padum droe lagèe ureueng. Hah? Lama wali nyan lagèe peugah lah. Alhamdulillah nyang hadir malam nyoe ban bandum ureueng nyoe bukan. Nyang keulangkau ureueng. Mi dan ayah. Jadi mak dan ayah, Nabi geutanyoe, oh, pada piôh. Nabi geutanyoe lam neuraka geujak seutôt umat. Karena sayang keu umat. Lam neuraka. Tapi meunyoe geutanyoe hana tasayang aneuk keturunan Nabi, apalagi tacaci maki aneuk keturunan Nabi, apalagi hana salah tacaci maki, hana salah bak syariat tacaci maki, hana meutateupeue sapeue tan leupah data dan ikut-ikutan caci maki. Nyoe na ureueng Aceh mak uroe nyoe, ikut-ikutan, geudeungoe bak media ikut-ikutan kheun keu Habib Rizieq, Rizieq Shihab. Hah? Rizieq Shihab mana kheun Habib? Ikut-ikutan kheun. Nyan hana beutôi nyan, ku Habib nyan. Hana ikut-ikutan. Kemudian nyan cit ulama nyang keudua soe, lé lôn peugah meunoe, waréh Nabi, yaitu ulama. Nyang sayang keu Nabi, sayang keu ulama. Nyang cinta keu Nabi, cinta keu ulama. Karena pakon? Ulama nyoe tukang sambung lidah Nabi. Ulama nyoe tukang peutroh amanah Nabi. Maka geutanyoe nyang sayang keu Nabi, sayang keu ulama. Mi dan ayah, bèk sayang keu ulama karena peue kheun? Karena, kon karena Allah. Pakon sayang? Sabab teungku nyan ganteng. Nyan kon karena Allah. Nyoe wak teungku ganteng, sejai ureueng jak beuet. Ya. Nyoe teungku hana ganteng. Hai tajak beuet. Nyan kon karena Allah. Nyoe teungku muda, ramé jak beuet. Nyoe teungku ka tuha, anak-anak tajak beuet. Nyan kon karena Allah. Terlepas sayang bukan karena, bukan, sayang apa adanya, bukan karena apanya. Ya, tasayang keu ulama, tacinta keu ulama apa adanya, bukan karena ada apanya. Hadirin hadirat mak dan ayah. Meunyoe na lagèe nyan, insya Allah meurumpok syafaat Nabi. Apalagi ini, singoh uroe kiamat geubri wewenang lé Allah keupada lhèe droe ureueng untuk bri syafaat, untuk bri pertolongan pada uroe nyang hana pertolongan. Soe geupeugah Nabi nyang hak bri syafaat? Yusyfi'u yaumal qiyamah salasa. Nyang hak bri syafaat uroe kiamat na lhèe droe ureueng. Nyang pertama adalah anbiya, ya, khususnya Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, Summal ulama. Ulama teungoh gurée-gurée geutanyoe mak geubri syafaat, geubri wewenang Nabi keuhai. Hai bandum ulama-ulama, bari lôn. Gata bandum ka lheueh tapeutoh amanah lôn deungon ikhlas. Hana taharap imbalan. Gata tatem meujaga malam, tatem meususah payah tapeutoh amanah lôn keupada umat. Tapeutoh syariat lôn keupada umat lôn. Maka uroe nyoe gata peutamong soe galak gata lam syeuruga. Ya, nyan keulebihan ulama mak teungoh, terutama murid-murid di lam syeuruga. Keujeuet droe-droe murid bék sagai-sagai durhaka ngon gurée na deungoe. Oh, adik lôn nyang beuet-beuet para santriwan santriwati, bék durhaka ngon gurée na deungoe. Supaya teungoh meureumpok syafaat, geubantu droeneuh lé gurée, geupeutamong droe lam syeuruga lé gurée. Nabi ubri, geuyue hei murid-murid bandum. Ha, hai ulama, hei murid-murid gata, nyang gata sayang geutamong lam syeuruga. Hei murid-murid, baik murid jak beuet malam maupun murid majlis taklim, hei Nabi, hai majlis, hai ureueng beuet bak dayah pun. Majma'ul Huda. Majma'ul Huda. Ho, droe para santri Majma'ul Huda. Majlis taklim Majma'ul Huda. Geubri lé Nabi ka geuhôi nyoe Majma'ul Huda. Nah, geuhôi Nabi Majma'ul Huda. Alhamdulillah. Nah, tenang, nah. Tatamong ngon amai lam syeuruga bék harap. Oh, lôn lumpuh Nabi akan mai gob lam syeuruga. Dah, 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 nyan tamong keudroe, tamong keudroe. Sabab sejam ai, ulôn meuseujid kupeugah rata sagoe, ilôn kupeugah dayah rata sagoe, ilôn kuseudeukah tanoh rata sagoe, kuwakaf, ya, na toko kumeuseudeukah tiep uroe. Hana payah tatamong lé, tamong keudroe. Jeuem na. Kuseumayang sunat ilôn tiep-tiep malam, kupuasa sunat tiep-tiep uroe, kujak umrah tiep-tiep thon, na teuntée tamong syeuruga. Tajeuet peugah droe tamong syeuruga. Hai mian-mian ngon amai droe tamong syeuruga, bék ilée kuyum syeuruga, meukuyum donya dalam sét. Nyang bukan? Ai, amai geutanyoe, adak pih taseumayang wajéb, taseumayang sunat, puasa wajéb, puasa sunat, ya. Seumayang uroe malam, puasa uroe malam, kita ni. Malam-malam puasa. Nyang ban yakin. Ha? Takhalut anha, umpamanya. Kemudian taumrah tiep-tiep thon, bak jaroe teumon salah hana bre-bre. Tajeuet harab syeuruga Tuhan. Abu Nawas geupeugah bunoe, "Ilahi lastu lil firdausi ahla," ya Tuhan, lôn han patut jikasoe syeuruga. Malée lôn ngon amai lôn lôn harab syeuruga. Han patut, ya Allah, ngon amai lôn tamong syeuruga, tapi han sanggob lôn hadapi neuraka. Maka Nabi taubat, ya nasuh dum Abu Nawas. Apalagi dia. Abu Nawas aulia. Geupeugah droe han patut tamong syeuruga ngon amai. Apalagi amai nyan. Karena makna, meunyoe geuyue bayeue di mata sineuk mantong, sineuk mata, kira-kira padum leubeh goblok. Oh, adik lôn para santri sinoe. Ya. Abi kau mata sineuk. Peue lé? Tukang moto. Ha. Na mieng den bukan anu tarong moto ni. Ngon kapai. Ha. 100 juta, 1 miliar, 1 triliun. Ha ni. Tukang ngon Aceh ni. Ngon tarong ni lebih. Aneuk mata mantong dum na yue negara. Pulang aneuk laén diajar. Hai, maksudnya aneuk jaroe aneuk aki. Droeneuh, aduh, bayang aneuk laén. Maksud lôn aneuk jaroe aneuk aki. Padum ngon jalan aneuk aki situ, aneuk jaroe situ, ya. Padum yum nyan. Meukeuyum aneuk mata ibarat geutanyoe han sebi. Teukeudi na ibadat 24 jeuem takheun nyoe. 24 jeuem nyang tatumpah padum, padum ibi gaji 24 jeuem nyan. Nyang takeureuja bak gob 24 jeuem ibi péng. Takheun jih ibi péng uroe seumalam 400 ribèe, uroe 200, malam 200. Nyang takeureuja 24 jeuem 400 ribèe takheun jih. Man sibuleuen padum? Padum? 400 kali 30 padum? Nyan 103 juta. Nyang 400 kali 7, 12 juta. 12 juta sibuleuen. Sithon, 10 buleuen 120 juta. Sithon, 140 juta leubeh bacut. 150 juta. 150 juta sithon. Kali 60 thon udeb. Padum? Ha? Dalam sép kuyue aneuk mata tu. Abang Noh hana bri aneuk mata 1 triliun, ha? Han sép bri. Apalagi dan harap syurga Allah yang Maha Esa. Meubèe syurga dalam layak tacôm lé nyoe. Meunyoe meunurot amai nyoe. Apalagi hana amai tu. Apalagi amai nyoe model seumayang-seumayang kilat. Ha, seumayang-seumayang kilat. Puasa kadang-kadang ka bateue salam lé deungoe. Lé deungoe kadang mupat, ka bateue salam. Wah, toh jak, jak bak rumoh gob. Nanti raeu gutèe nyan, kheun keu cupo nyoe, kheun keu cupo jih, hana paih keu imum, hana paih keu geuchik, hana paih abi, hana paih nyoe, hana paih jih, hana paih geutanyoe. Bak beungoh ka abéh salam. Kiban neuharap tamong syeuruga? Maka beruntunglah ureueng nyang meureumpok peurtolongan junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntunglah ureueng nyang meureumpok peurtolongan gurèe, syafaat gurèe, bantu murid-murid tamong lam syeuruga. I gurèe meureumpok syafaat tadi. Mi dan ayah. Kemudian ureueng syik bandum. Nyang hak bri syafaat nyang keulhèe soe? Summa syuhada. Soe syuhada? Ureueng syahid. Soe ureueng syahid nyan? Ureueng syahid nyan 70 boh tiket syeuruga. Hana tingkat 70 boh tiket syeuruga nyan. Untuk peutamong soe-soe nyang tông awaknyan, soe-soe nyang sayang. Soe ureueng syahid? Syahid na dua macam. Na syahid donya, na syahid donya akhirat. Syahid donya, na syahid akhirat, na syahid donya akhirat. Na syahid akhirat, na syahid donya akhirat. Toh syahid akhirat, donya akhirat, ureueng maté bak prang kafé. Umpamanya tajak u Palestina, tajak prang Yahudi Israel, maté. Nyan syahid donya akhirat. Nek-nek jauh jameun geuprang Belanda, nyan syahid donya akhirat. Nyan ikhlas. Nek-nek jauh jameun geuliet Jepang, nyan syahid donya akhirat. Meunan cit nek-nek nyoe geuprang ngon PKI, rokon, nyan syahid donya akhirat. Nyan na untuk ukeue tamong PKI lom jak prang tanyoe. Nyan talawan, tapi melawan. Ami tamong PKI, nyoe talawan meuhan. Ho, droe ureueng agam, lawan meuhan. Siap syahid meuhan. Bèk peugah peue nyan radikal tu. Kai poh teungku, dia mantong ka im bèk radikal. Kate. Ho, droe ureueng agam. Kai poh ulama meukeue hana lawan-lawan radikal. Ikheun teroris, ikheun pulom ekstremis, aliran keras. Wah, nyan poh ju teungku nyoe. Poh ju gurèe nyoe. Poh ju ulama nyoe. Ayo hana radikal-radikal. Deungoe, ya. Ya. Kai peukosa mama dia, dia hana lawan-lawan. Beutôi? Ka keuh, silakan tafadhal. Nah, dari peukosa ma tu. Ha. Meunyo kai jak ilanya dia. Meunyo kai lawan, kai prang dia dengan senjata, lawan. Meunyo iprang ngon budaya, lawan ngon budaya. Iprang ngon politik, lawan ngon politik. Meunyo iprang ngon kafé, ngon Yahudi, PKI, dan macam-macam musuh Allah. Meunyo iprang dengan senjata, maka tanyoe wajib lawan dengan senjata. Hadirin hadirat mak dan ayah, orang pemuda, bapak ibu, siap mana? Siap mana? Siap jahit mana? Boleh. Mana peugah syahid kayo. Mi dan ayah, nyan syahid akhirat. Syahid donya, syahid donya akhirat. Syahid akhirat kiban? Ureueng maté bak seumeubeuet, ureueng maté bak jak beuet, ureueng maté madeueng, ureueng maté karam, dan lain-lain. Dan sebagainya. Hadirin hadirat mak dan ayah, ureueng maté bak seumeubeuet, le that hadis Nabi geupeugah, na kheueh meureumpok syahid. Ureueng maté bak beuet dan bak seumeubeuet, le that hadis nyang meungatakan syahid. Maka, jak jok beuet aneuk nyoe, jak jok beuet aneuk. Neukheun bak aneuk, "Hai nyak, kajak beuet nyoe, meunyo kon malém, beumaté bak kajak beuet." Mi, neutem keu meunan. Neutem. Hai nyak, kajak beuet. Meunyo kon malém, ka beuet sampai maté. Bèk kawoe. Bèk droeneuh aku, hék pajoh kah, hana jeuet-jeuet, hana malém-malém. Kawoe keudeh bèk. Neukheun, meunyo gohlom malém bèk kawoe. Man peujangkoe mak, maté, kawoe. Nah, karena pakon mak, meunyo beuet sampai maté, lam beuet syahid, meurumpok 70 boh tiket syeuruga, keu soe meurumpok phon? Ha, keu soe ibi phon? Keu mak. Nyang baru ayah. Karena Nabi geupeugah, watèe geutanyong lé ureueng muda bak Nabi, "Ya Rasulullah, keu soe manusia nyang harôh lôn taat nyang pertama?" Jawabnya, "Ibu." Kemudian, "Ya Rasulullah," Nabi berkata, "Ibumu." Kemudian, "Rasulullah, ibumu." Kemudian, "Ayahmu." Baru pilih a. Nyang ban keu leubeh droeneuh nyan. Leubeh droeneuh nyan. Syeuruga sampai kamoe ka miyueb tapak keu nyan. Hai syeuruga mak. Syeuruga kamoe iyueb tapak di mak. Mak, mak soe nyan peugah. Alah. Preman droeneuh nyan. Hai, hai. Ureueng inong geubri istimewa lé Allah. Sampai syeuruga kamoe agam, syeuruga kamoe aneuk iyueb tapak kaki mak. Kemudian di kamoe geuyue taat keu mak nyang pertama. Aneuk geuyue taat keu mak nyang pertama. Kemudian hai meuhan, oh, uroe kiamat, nyang hak nyang pertama, phon lam syeuruga bila nyang meurumpok tiket syeuruga, aneuk meurumpok tiket syeuruga, nyang hak pertama phon adalah mak. Kemudian meunyoe ureueng na meuninggai aneuk, yue ubit geusaba, nyan na raseuki. Mudah-mudahan aneuk nyan jihu mak lam syeuruga. Ya. Hadirin hadirat, jadi mihai, aneuk nyoe neujak jok bak beuet sampai maté. Na neuk? Na neuk? Droeneuh pih neubeuet sampai maté. Teuma teungku ka lôn woe nyoe hana jijak beuet, hana mungken jak beuet hari beuet nyoe. Beuet 3 minggu tiga. Beuet lagi, beuet lôn nyoe sampai maté. Ha? Pajan neupiôh, hana piôh-piôh. Man kitab sot beuet sabe. Tam Thailand tu. Hana ék lah. Beutôi. Tau sabilai sabe hana ék lah. Hana peureulèe ék lah. Nyang penting beuet sampai maté. Pat na majlis taklim jak beuet. Neuniet beusampai maté. Teupeu ureueng maté bak jak beuet mi. Meunyoe mantong lam geubeuet maté, syahid akhirat. Teutap meurumpok tiket syeuruga singoh untuk tapeutamong mak teuh, tapeutamong yah, tapeutamong keurabat teudekat nyang tasayang. Na hawa neuh tapeutamong mak ngon yah lam syeuruga. Man droe, hai ka geubri syahid, droe tamong di tamong. Hai mi, na hawa aneuk-aneuk nyang tamong droe lam syeuruga. Oh, ya, ya, ya. Yue beuet aneuk. Beuet sampai maté. Atau jeuet ulama. Ya, jeuet ulama. Itu beuet. Ban jeuet ulama, ibi ileumèe keu gob. Nyan keuh aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh mengalir pahala sampai geutanyoe, sampai kiamat. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh. Apabila mati aneuk Adam, putus bin amalan kecuali lhèe macam. Nyang peurtama aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh, pat saleh? Saleh bak duek bak keudè kupi, bak kafe, nyang bak warnet, nah. Saleh ka lheueh main chip, nah. Na main chip gampông? Na, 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 peunyakét-peunyakét nyan. Hana? Hana? Na, na, di keunoe laut nyoe. Ka jipiôh, ho, aneuk muda, ho, adoe, ka jipiôh, ha. Ulama ka lheueh fatwa, hareuem bloe chip. Ulama ka lheueh fatwa, hareuem bloe koin. Bahkan, rapi muzakarah bawah biar pasti, geubahas di muzakarah nyan. Ulama ka lheueh geupeuingat geutanyoe, MPU ka lheueh geupeuingat geutanyoe, hareuem ka lheueh geupeugah. Beudah geutanyoe mantong cit main chip, lalu ka tuha mantong main chip bak keudè. Judi nyan, "Innamal khamru wal maisiru rijsum min amali syaitan, fajtanibuhu." Sesungguhnya judi, khamar adalah perbuatan keji daripada perbuatan syaitan, maka jauhkan olehmu. Mat, maté nyoe, hana peuharap meurumpok kalimah syahadat. Hana peuharap meurumpok kalimah la ilaha illallah. Bila geutanyoe watèe udeb gadoh tameulangganan ngon syaitan. Syaitan. Kan langganan syaitan, kan main judi, langganan syaitan, permainan syaitan. Laén cit. Ka jipiôh. Meunan cit mudah-mudahan tokoh-tokoh gampông, Bapak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, bandum ureueng tuha gampông, beuna aturan lam gampông untuk basmi judi, teumasok judi chip. Beuna aturan gampông. Sabab mak meunyoe kompak peumeurintah, insya Allah hasé. Meunyoe peumeurintah kompak, semua elemen kompak, insya Allah peue nyang tapeubuet hasé. Neukalon kiban kompak ditangani corona. Nyan bukon? Ditangani Covid kompak, nyan bukon? Nyan neukalon seluruh dilibatkan. Polisi terlibat, TNI terlibat, awak puskesmas ka nyan juga, ya. Kemudian pihak Satpol PP, kemudian dan ayah teungku-teungku ipakai. Ha, ulama-ulama ipakai. Dilibatkan bandum. Hai, jipék baliho rata sagoe. Ha, kai jipék manyét, kai jipék ureueng maté, kai peugah ingat Covid, ingat masker. Hana payah ingat lé Allah, ingat-ingat masker mantong. Nyang pokoknya kompak bandum nyan. Diperahkan pikiran, tenaga mandum untuk lawan Covid. Boh na Covid nyan, boh hana, pokoknya kai lawan. Terserah na hana, Allah yang lebih. Hadirin hadirat hadirin ayah. Tetapi dalam lawan judi, membasmi narkoba, membasmi judi, membasmi kemungkaran, hana kompak. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Seandainya, hai mak, ditangani narkoba lagèe ditangani Covid, mungkin hana lé narkoba di Aceh. Mi, lôn tanyong bak droeneuh, ho ka hadirin hadirat, soe bahaya narkoba ngon corona? Soe bahaya narkoba ngon corona? Meunyoe ureueng keunong na corona, geudi na, paléng-paléng maté. Oh maté meurumpok phala syahid, sabab meunyoe nyan tangeun. Ureueng tangeun keunong tangeun nihai na phala syahid. Ureueng maté keunong tangeun. Hai meunyoe nyan tangeun, meunyoe corona nyan tangeun, meunyoe corona nyan pandemi. Mi dan a? Hai pandemi nyan makna jih basa tanyoe keunong tangeun lah. Nah, memang basa canggih pandemi. Hadirin hadirat, meunyoe maté ureueng keunong tangeun, meurumpok phala syahid. Maté ureueng keunong narkoba, lôn tanyong baroe, na meurumpok phala syahid? Peue teuma meurumpok? Neuraka abeuh. Ureueng maté lé pih narkoba, meunyoe galom troh 44 uroe, galom gadôh zat mabök lam badan, maka maté jih, maté lam keuadaan kafé, naudzubillah, summa naudzubillah. Geupeugah lam kitab, Nyoe dan ayah, maté jieb arak. Nyang apabila galom troh 40 uroe maté, galom troh 44 uroe maté, nyan lheueh tatanom di ateueh kubu. Keu manyét nyan hana lé ku kiblat. Ho cit, hal peukoh laén. Nan cit nyang na maté ureueng piep sabé bak nyoe jiak ku jrat. Maté ureueng piep ganja jiak ku jrat. Hadirin hadirat. Jadi mak dan ayah narkoba meunyoe maté hana phala syahid. Bahkan maté lam keadaan dosa. Bahkan meunyoe maté lam keadaan kafir. Kemudian, meunyoe corona, meunyoe hana maté udép. Sabab meunyoe kon dua, meunyoe maté udép. Meunyoe udép, hana keunong udép peunyakét. Lagèe manok keunong, hana keunong maté watèe keunong tangeun. Manok, meunyoe hana maté watèe keunong tangeun, nyan biasa bebas tangeun jih. Artinya, adak keunong tangeun teungoh han keunong lé. Nyan bukon? Meunan cit, ureueng nyang ka lheueh keunong corona hana maté, nyan insya Allah Omikron han keunong. Virus-virus laén han keunong. Dum corona han keunong. Han maté. Mi dan ayah. Jadi meunyoe udép, insya Allah aman dari penyakit. Man meunyoe udép awak narkoba, kira-kira aman meuhan? Mi hana maté udép awak narkoba, aman meuhan? Jiran-jiran sini kata. Inoe mak dan ayah jiran sini pada pakon payah ikat ngon ranté bak tameh. Ya, han beutôi neujak bak meuseujid tu, jiran sini payah ikat ngon ranté bak tameh. Mai itu. Dum jiran meuseujid ikan cua mak. Pulo mata inang, inang balai. Pulo mata ni. Paléh-paléh ureueng awai. Adak na pancuri jameun keunan ka na pancuri, bèk pike hana. Nyan hana pancuri jameun, hana pancuri jinoe. Nah, tapi paléh-paléh pancuri awai, céléng di hai tu. Paléh-paléh pancuri awai, atra yatim, hai di garot, hai di cok. Jinoe mah atra-atra yatim dirampok. Ya bukan? Nyang kalon jeuet pejabat, na bantu péng yatim cok di kopi. Nyan pancuri ya dia. Atra meuti di kopi. Pancuri dia. Jadi makna jinoe jalan-jalan sedikit. Nyan ban akibat narkoba. Lôn tanyong barô bahaya narkoba mana? Soe bahaya narkoba ngon corona? Maka hai bapak-bapak yang terhormat, tapeugah lé nyoe bapak-bapak yang terhormat, hai bapak-bapak yang terhormat, neulawan narkoba adak jeuet beuleubeh daripada neulawan corona. Kiban cara? Banmandum pemuda-pemudi wajéb na sertifikat bebas narkoba. Ha, kau nak menikah periksa, na sertifikat bebas narkoba, baru jeuet menikah. Na sertifikat bebas narkoba, baru jeuet ék moto. Na sertifikat bebas narkoba, baru meunyoe BLT. Na sertifikat bebas narkoba, baru jeuet tamong sikula. Na sertifikat bebas narkoba, baru jeuet tamong rumoh sakét. Na sertifikat bebas narkoba, baru jeuet pulo ék pesawat dan lain-lain. Kira-kira meunyoe lagèe nyan peugöt, ék na ureueng piep narkoba? Insya Allah hana ureueng piep narkoba. Jinoe meunyoe sertifikat nyan cit brai peurintah. Paksa aneuk miet. Nyoe tameulakèe bak Allah. Nyang kon-kon paksa nyan bagah. Gadôh. Nyoe kon gadôh, nyoe gadôh lam donya. Ini dah naya. Ha, nyoe insya Allah kamoe untuk uroe Hamèh geujak bak DPR Aceh Utara, tajak audiensi ngon DPR untuk tajak peugah bak DPR, mi dan ayah, bèk ipaksa-paksa aneuk miet, bèk ipeuyö-peuyö masyarakat. Na pakat mana? Setuju mana? Setuju mana? Bèk paksa-paksa aneuk miet. Bèk lagèe tadi bak media nyan aneuk miet lumpah. Bèk, bèk. Ya Aceh bèk pelaku ya. Soe nyang tem, tem ya. Nyang han tem bèk ipaksa. Sabab ubat jih kan simacam. Na ureueng lalu ubat, puléh ngon bayi ubat hana tipu bayi. Na lalu ureueng puléh ngon ubat murah, lalu ubat mahal. Keunong na. Itanyoe lalu puléh kadang-kadang tajak rumoh sakét bak puskesmas atau bak pos tu. Ubat cirét pih nyan ibi, ubat keu ulèe pih nyan. Lumpu ubat nyan, ubat serbaguna. Ya, nyan, na puléh kadang-kadang. Nah, lalu han, lalu puléh ngon ubat gampông. Maka meunan cit, bèk jak paksa simacam. Ya, dalam hal bukon suntik nyan bèk paksa. Soal ureueng geutem, alhamdulillah. Ya, bèk jak peuyö-peuyö, bèk jak peugah hai bi nyoe, hai bi jih, hana tamong sikula, hana bi hai tamong sikula. Nyan bèk, bèk, bèk peuyö-peuyö. Ya, nyoe teungoh tadesak DPR, peugah haba DPR nyan. Bèk nyang na gadoh cok péng-péng pajoh péng peugah haba tan. Lhèe pue waki, lhèe waki jin, lhèe waki rakyat. Hanya waki rakyat nyang peugah haba sesuai ngon mau rakyat, membela kepentingan rakyat. Inoe hai ba lhèe pue, lhèe teungeut, lhèe pue, lhèe pue sikai, sikai ngon jantung gadoh akai keuluwa. Ha? Lhèe gadoh ngon pue. Bak jih kadang-kadang gadoh ngon HP keuluwa, kadang-kadang main chip kan. Ha? Ha, deh. Maka tameulakèe DPR beujaga. Jadi mak dan ayah, ya lôn peugah pura, seandainya pemerintah kompak tangani narkoba, lagèe corona insya Allah narkoba gadôh. Seandainya pemerintah kompak tangani chip judi, insya Allah judi nyan pih gadôh. Maka tameulakèe bak Allah, Aceh nyoe beuseulamat mak dan ayah. Generasi-generasi Aceh beujroh dan geutanyoe bandum beujeuet keu pengikut Ahli Sunnah wal Jamaah dan beumeurumpok syafaat na. Ci neubeujaroe mak tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حصل مقاصدنا ومرادنا في الدارين يا مجيب السائلين. يا الله يا عزيز يا غفار يا قهار يا مجيب السائلين. Hana laén bak kamoe lakée amphon keucuali bak Droeneuh ya Ghaffar. Hana laén bak kamoe lakée tulông keucuali bak Droeneuh ya Nassar. Neupeuamphon desya kamoe ya Ghaffar. Neupeuamphon desya dua ureuëng syik kamoe ya Ghaffar. Neusayang keu dua ureuëng syik kamoe ya Rahman. Neugaséh keu dua ureuëng syik kamoe ya Rahim. Neuteurimong kheueh peumintaan kamoe ya Mujibas Sa'ilin. Seandainya dua ureuëng syik kamoe mantong udeb, neubuka hidayah ya Hadi. Neubri keuampunan ya Ghaffar. Neubri watée seukeureuet mawöt dua ureuëng syik kamoe beureuh geukheun kalimah la ilaha illallah. Seandainya dua ureuëng syik kamoe ka geuwoe bak Droeneuh, neubri keuampunan ya Ghaffar. Neupeujeuet kheueh kubu dua ureuëng syik kamoe keubon syeuruga ya Rabb. Bék neupeujeuet kubu dua ureuëng syik kamoe lubang apui neuraka jahannam ya Rabb. Ya Allah ya Rabb. Hana laén bak kamoe lakée gaséh sayang keucuali bak Droeneuh ya Rahman dan ya Rahim. Kamoe hamba nyang dhaif, kamoe hai meubalah jasa dua ureuëng syik kamoe. Kamoe gohlom peureunah meubayeue jasa dua ureuëng syik kamoe ya Rabb. Sunggoh kamoe hai meubayeue susu po ma kamoe ya Rabb. Kadang po ma kamoe tinggai peurintah Droeneuh kareuna sibok deungon urosan kamoe ya Rabb. Kadang po ma kamoe geupeubuet larangan Droeneuh kareuna deumi kamoe ya Rabb. Kadang po ma kamoe geubanting tulang uroe malam deumi kamoe ya Rabb. Kamoe hana ék meubalah jasa ya Rabb. Kamoe gohlom meupeuayun po ma kamoe lagée po ma kamoe peuayun kamoe ya Rabb. Kamoe gohlom meupeuab makanan keupada po ma kamoe lagée geupeuab makanan keupada kamoe ya Rabb. Kamoe gohlom meujaga po ma kamoe lagée geujaga kamoe ya Rabb. Kamoe hamba nyang dhaif, keucuali nyang mampu kamoe lakée bak Droeneuh ya Ghaffar. Neupeuamphon kheueh desya po ma kamoe, neusayang po ma kamoe, neugaséh po ma kamoe, neupeujeuet kheueh po ma kamoe keu asoe syeuruga ya Rabb. Meunan cit kamoe gohlom meubayeue jasa ayah kamoe. Kadang oleh ayah kamoe geubanting tuleueng deumi kamoe ya Rabb. Bak geumita nafkah untuk kamoe tinggai peurintah Droeneuh ya Rabb. Maka neubri keuampunan keupada po ma, keupada ayah kamoe ya Rabb. Neusayang keu ayah kamoe ya Rabb. Seandainya ayah kamoe mantong udeb, neubri keuampunan. Seandainya ayah kamoe ka geuwoe bak Droeneuh, neupeujeuet kubu gobnyan keubon syeuruga ya Rabb. Ya Allah, ya Nassar, neubri peutulongan keupada bak kamoe, keupada peujuang agama Droeneuh ya Nassar, keupada peumbela agama Droeneuh ya Nassar, keupada gurée-gurée kamoe, para habaib, para ulama ya Nassar, khususnya Imam Besar kamoe Habib Muhammad Rizieq Syihab ya Nassar. Ya Allah ya Qahhar, neupeuhanco kheueh musoh-musoh kamoe dan musoh agama Droeneuh ya Qahhar. Neupeuhanco kheueh ureuëng dengki khianat keupada agama Droeneuh ya Qahhar. Neukirém kheueh teuntra Droeneuh ya Rabb. Neupeuhanco kheueh rezim zalim nyoe lagée neupeuhanco Abrahah ya Rabb. Neupeuhanco kheueh rezim zalim nyoe lagée neupeuhanco Fir'aun ya Qahhar. Neupeuhanco kheueh rezim zalim nyoe lagée neupeuhanco Namrud ya Qahhar. Kamoe hana daya, kamoe hana seunjata, keucuali doa kamoe seulaku seunjata kamoe ya Rabb. Neupeuhanco kheueh musoh-musoh kamoe dan musoh agama Droeneuh ya Qahhar. اللهم شتت شملهم وزلزل أقدامهم وفرق جمعهم وقرب آجالهم. Ya Allah ya Hafidh, neupeulihara kheueh aneuk keuturonan kamoe, neujaga kheueh aneuk keuturonan kamoe, kamoe hana daya ya Rabb. Kamoe hana teujangkau, Droeneuh nyang maha meuliputi ya Rabb. Neujaga kheueh aneuk keuturonan kamoe ya Rabb. Neupeujeuet kheueh aneuk keuturonan kamoe aneuk nyang saleh dan salihah ya Rabb. Neupeulihara kheueh aneuk keuturonan kamoe dari bermaksiat keupada Droeneuh ya Rabb. Neupeujeuet kheueh aneuk keuturonan kamoe beujeuet keu ulama nyang amilin, beujeuet keu ureuëng nyang bela agama Droeneuh ya Rabb. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Inoe keumantan mi dan ayah, di mana kekurangan, kejanggalan, mohon diperbanyak maaf. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.